Saudara Lun, pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Subulus Salam, Afan Alfian Bintang dan Salmaza, Kamis 28 Juni mengunjungi kandidat yang menjadi rival politiknya. Kunjungan ini dilakukan sebagai silaturahmi setelah pasangan ini meraih suara terbanyak Pilkada Kota Subulus Salam versi data Des Pilkada Setdako setempat. Bintang mengaku ini juga sebagai bentuk komitmennya yang nantinya akan merangkul semua tokoh dalam membangun Subulus Salam yang lebih baik. Mana tahu manusia biasa tidak Pilkada yang kau lewat, mari bersama-sama kita tanam bersama. Mengutip dari data Des Pilkada Setda Kota Subulus Salam, pasangan nomor 5 Afan Alfian Bintang Salmaza meraih suara tertinggi yakni 19.383 suara atau 41,90%. Dari Subulus Salam, Khalidin, Serambi On TV.